Ja kui sulle võrrelda, kui sulle pakutakse selline eelarve, noh, mitte see, mis ma praegu tegin, aga noh, kujundatud, ilusti formaalitud kujul eelarve, kus on rida reaalt välja toodud, mis mingi asi maksab, kus klient saab ise muuta hindasi, siis selline eelarve on noh, palju usaldusväärsem, kui see üks rida ürituse korraldamine või siis on ürituse korraldamine nii palju ja majutus nii palju ja buss nii palju. Et seal ka, kui sa näed, et mitmel see majutus ikkagi mõeldud on, et kliendil tuleb juurde või jääb ära midagi, eks ole, siis ta peab ise arvestada. Eelarve korraldamisest nii palju siis. Ja mis eelarve tegemisel on tähtis, kui te seda eelarve teete? See on väga lühike näide, aga tavaliselt suurüritustel on umbes ütleme 50 näiteks neid allanki, kelle käest sa pead hinnad saama. Siis tuleb näha, mis on need kriitilised asjad. Näiteks kriitilised asjad on majutus. Klient tahab teha, ma ei tea, veebruari 3. Nädalavahetusel Kuutsemäel talvepäeval. Mis siis ikka Kuutsemäel, ma käisin seal, öö maksab 500 krooni. Jah, mis see siis ikka, mis läheb sinna mingisugune, see on kaugel olla, 5000 Tallinnast, 500, põhjus on, eks ole, inimesi on 10, 5000, 10000, ma olen oma kiirelt tuttu 5000 otsa sinna korraldamiseks ja hästi kiirelt, 15000 siin kokku, eks? Jah, saadad ära. Tegelikult veebruari 3. Nädala vahetus on tavaliselt on Kuutsekal, mis on Tartu maraton, eks? Ja sa ei ole küsinud pakkumistele kohta, eks? Ja siis sa oled lubanud kliendil, jah, ma teen ära. Kõik majutused on kinni kogu lõunaajalises Eestis Otepää piirkonnas. Ja sa oled lubanud, et eelarve, klient on kinnitud, jah, teeme selle suure palju päevad seal. Võt, mis siis teeks? Sa oleks siis pistad näfu suhu või kuskile mujal. Et sul on vaja kriitilised asjad ära planeerida. Sul on vaja saada pakkumine. Ja sa pead teada, mis on need kriitilised asjad. Majutus Tallinnas mingisugusel esmapäevasel teisipäevasel ajal mingis hotellis ei ole nii kriitiline. No, majutus hinnad on väga erinevad. Et pakkumist küsides te saate konkreetse hinna mingile konkreetsele päevale. Näiteks enamus Tallinna hotellides on esmapäeval, kolmapäeval ja reedel on vahe sees. Eks? Ja on vahe sees ka kas jaanuaris või veebruaris või mais. Et kui sa paned hinna siia sellise, ma ei tea, 500 krooni, siis tegelikult tuleb 800 krooni. Aga sina juba selle maha müünud klient on kinnitanud selle ajal, siis sina võlu see 500 krooni välja või maksab see kinni, see vahe. Majutuse kohta üks selline info, et kui te kunagi hakkate majutusega tegelema, te tõenäoliselt oma mingite ürituste raames kindlasti teete, siis majutused on single toad, twin toad ja double toad. Ja väga suured Eesti reisibürood teevad vigusi. Ehk siis twin ja double. Vahe on selles, kas on suur voodi või on kaks eraldootit. Ja väga paljudes hotellides on nii, et on kaks eraldi voodit, kokku lükatavad, lahti lükatavad ja nii edasi. Aga on ka selliseid case, kus on üks suur voodi ja seda ei saa lahti lükata. Ja sa võid teha üüratult superürituse mingile väliskliendile, mingisugusele ettevõttele, kus on 20 peadirektorit ja nemad on väga vipis hotellist, tulevad Tallinnasse ja lähevad hotelli ja nad peavad maha ühes voodiseks. Ja ükskõik, mis kuldse ürituse sa teed, mis moodi see läheb. Neil ainult käsi, mis meeldi jääb, on see, et nad pidid koos maha ühes voodis mingi teise venna. Ja see on väga ebameeldi tunne ja ei saa muuta nende olukorda. Ja mul ilmselt oli ka üks sarnane Eesti reisiagentuur tõenäoliselt jäi ühe kliendi, aga vaesemaks tõenäoliselt sellisele samale korraldamist, et tegid siis Pariisis. Et kui sa lähed kohale ja mingisugused siuksed detailid, need tekivad nagu aja pihku. Kui neid öeldakse ette, siis sa juba järgmine juba tead, mis teha. See on ka selle poolitus üks mõte. Nii. Aga praegu me rääkisime siin eelarvest. See on siis tähtsusel. Teine osa, mis kõige tähtsam on siis ajakava. Ja kuidas teha ajakava? Ja seda
kiire teha. Mis on, nii, hommikul tuleb Teivi räägib, mis kell, kell 10 räägib midagi. Üks esineja tuleb kell 10, teine esineja tuleb, lõppisime kokku, näiteks kell 4-5. Siis on põhjasad, üks, esineja 1, esineja 2. Te peate mõtlema, mis selle asjal, mis selles päeval on kõige tähtsam. Siis järelikult lõuna päeval. Lõuna või järelikult päeval siis mingi kell 1 on lõuna. Et see praegu tundub nagu hästi lihtne loogiline. Aga sellest hakkab see ajakava tegemine sellest mõttes pihta, et need igase punkt läheb, mida rohkem sa selle peale mõtled, seda detailsemaks see läheb. Ehk siis, ootame, et siia tuleb number 2 esineja. Paned siin põhjase paika, kell 9 on sheet 1 on see ja sheet 2, eks? Sheet 1 ja sheet 2 on siis toda vest. Ja see on siis, mis sul on vaja teha. Ehk siis, saabumiseks sul on vaja kõigepealt vaja siis transport organiseerida, et kohale jõuda, kohvi saamiseks. Mis on kohvi? Ma olen tellinud kohvi selleks ajaks. Järelikult to-do listi paned siis, et tellinud kohvi, räägi esinejaga, transport, toad, mis toad, eks? Kas double või twin toad, eks? Mitu tuba täpsemalt, lõunasöök, mis on lõunasöök, mis supraad magustuid, kas keegi on mingi allergik näiteks, et mõni ei söö, on nii taime toitlane ja üritus on ainult lihane. Mis on see söökeks uuride järgi, kas on vaja teha ja siis siin lähed sinises ajakavas, kui nende tegemistes proovi läbi mõelda, et võimalikult detaile. Et see tuleb ka kogemustega, see tuleb ka väikese kõrvalise abiga, et sa oskaksid läbi näha kõike neid detaile. Kas on vaja menüüd teha? Kas on vaja menüüd teha? Kas on vaja näiteks kliendi brändinguga menüüd teha? Kellele on vaja teha selle allergiku menu, eraldamine suurem asi. Mis seal menüüs üldse võiks olla? Et selle juba selle lõuna küsimuse, lõuna organiseerimise kohta on tegelikult mingisugune kuus küsimust. Ja kelle käes sa tellid menüü? Palju menüü maksab? Ja kui need, kui räägime ajakavast ja sellest tegemiste asjast, siis tegemiste listist, siis see on nagu esimene asi, mis siis ära teha. Ja selle põhjal, kui sul on tervese rida küsimusi, siis tervesele reaale küsimustele sa saad pakkumised, ehk sa saad mingisugused hinnad. Ja siit hakkad sa panema nendest asjadest, hakkad sa panema kokku seda eelarvet, seda enda rida siis. Ja jah, et kui seda teha Excelis, siis ma siin teooriatunnist rääkisin sellest, et ürituse peakorraldaja tuleb käed taskus kohale ja loeb numbreid. Ja maailma suurimad üritused tegelikult korraldataksegi ära sedasi, et loetakse numbreid 101, 150, et kuidas asi käib. Kuidas asi käib, näeb siis kõige lihtsamalt veel selline, et tegelikult ongi tegemist ajakavaga. Ajakava on siis, ütleme, kella 18.00 on ajakava tehakse siis sellises formis. 18.00 esineja siis valgus muusika, catering ja nii edasi. Rivi läheb päris pikalt edasi. Siis 18.00 esineja laale, valgus peale, muusika maha, eks? Aeg. 18.01 võib-olla 18.00
ja 20 sekundit, siin sekundit läheb vaja lapsi teha, räägib sellest, eks ole. Räägib midagi valgust, mingisugune valguseffekt. Ja muusika tuleb peale, või mingisugune muusika, nii ka effekt tuleb seal. Ehk siis see on väga detailne ajakava ja mida siis ürituse korraldaja, mis on siis ürituse korraldamise nii-öelda piibel. Et see on selline vana testament siis ütleme ürituse korraldamise. Et on selline see samasugune Excel tabel, väga lihtsam. Ja kust tulevad numbrid? Tulevad siis numbrid tulevad siis kõige eest. Ehk siis igale tegevusele on siis üks number. Ja numbrid tavaliselt algavad mitte ühest, vaid saja ühest. 101, 102, 103 ja nii edasi. Mille pärast sedasi on see, et hea korraldajal on siis tihti raadiosaatja. Raadiosaatja on ühenduses kõigi nende inimestega ja kõigi nende inimestel on olemas täpselt ühesugused ajakavad. Ehk siis valguse mees on lava väga nurgas, ta on see sama ajakava ja ta kuuleb raadiosaatjast 103, vaatab, tema jälgib ainult oma rida, tema neid teisi asju niimoodi ei vaata, sest tema ülesanne ei ole hinnata, millal see õhtujuht sinna peale läheb. Tema kuuleb seda, et nüüd 103 ja nüüd tuli surnuks, eks ole. Ja täpselt nii loebki, et miks on 101, miks on 102, sellepärast, et raadiosaates, kui sa kuuleb neid või volkidolkides, eks ole, siis sa kuuleb pikemaid numbreid natukene paremini. Ja kui 1 või 2, 4, mis see siis see? 100 nii. Sa nagu jagad seda või kuuled seda paremini. Raadiosaated, kui kasutate, siis alati jätke meelde see, et tuleb vajutada nupp alla ja siis hakkate rääkima. Mitte hakkad rääkima, siis vajutad nuppu olla, sest see võtab tavaliselt mingi paar sekundit aega. Ja kui see sõnum jõuab kuhugi edasi. Ja teine asi, et väga tihti tasub öelda, kellega see räägib. Kes räägib ja kellega. Kui raadio saate on 10 inimesel, mina olen Reiga, räägin Toomasega. Reiga Toomasele, see info. Ja Toomas peab selle kohta ütlema, kas näiteks Roger, eks? Et ta sai aru, või okei, või kuule, või noh, et Roger peab andma selle, või Toomas peab saama ühe Rogerit selle kohta, et ta sai sellest aru. Seda see asjad toimub kõige paremini. Seda on väga tihti näha, et paljud üritustel nagu, noh. Need, kes on teinud, nendel on see kogemus nagu paremini käivas. Ehk siis, iseenesest teoreetiliselt võimalik tulen kohale, käed on taskus, loen numbrid, jälgin ise peakorraldaja ülesanne rolli ongi see, et tema jälgib kõiki neid asju. Tema jälgib, et aha, see õhtujuht koperast kuskil, eks ole, või talle visata mingi torditükk peale enne, kui ta üldse siia sattus. Eks? Kogu üritus liigub 5 minutit edasi sellepärast, et ta peab jaki puhtaks tegema. Eks? Siis nendest aegast ei ole kohe mitte midagi abi. Sest valgus ei saa vaadata, valgusmees ei saa vaadata, et nii, kell on 6 ja tuled surnuks või tuled peale. Tema peab kuulema seda, mis ikkagi peale siin ütleb. Et sellepärast on need numbrid või koodid ette otsa pandud, et kui midagi kuskil liigub, siis kogu see üritus käib ikkagi nende numbrid ja mitte siis sinna kella aega. Aga praktikas keskmiste ja selliste väiksemate ürituste juures, siis on ikkagi tegemist sellega, et kõrvustelt ütleb ka nüüd, et nüüd valgus peale, nüüd helile ei saa heli kõveraks või heli on liiga valide, eks ole, et ta suhtleb niimoodi otse ka, et ta lihtsalt ei loe hästi mõni, aga kõige ideaalsemates tingimustes ürituskorraldades on tegemist siis ainult numbrite lugemistega. Selline teoreetse.